Pamiarsa, Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Disdikpora Kabupaten Bangli merencana antuk mawali ngamargiang sesolahan kreasi budaya ring alun-alun Bangli, indike inucap sasampun panglimbak kasus COVID-19 sayan tedun. Kepala Disdikpora Kabupaten Bangli, Komang Pariarta maosang paiketan dane pacang nglaksanayang rapat tur masima krama sareng prawartaka paiketan sekolah miwah Satgas Penanganan COVID-19 Kabupaten. Yening sampun kadadosang, majanten sesolahan kreasi budaya pacang mawali kamargiang. Manut Pariarta, ritepengan mangkin kasus COVID-19 ring Kabupaten Bangli sampun sayan degdeg. Pemkab nglintangin Disdikpora nyiagayang program pentas kreasi budaya pinaka genah majeng sekolah sajeroning nyobiahang potensi kreativitas turmaning bakat siswa. Antuk magilir sekolah prasida miolihang galah nagingin acara pentas kreasi budaya ring alun-alun Bangli, nyabran rahina Saniscara ring galah sande. Pamungkas sesolahan kalaksanayang ring panguntat Januari, nanging wau ping siki mamargi Pemkab sampun mutusang antuk ngandegang ajebos pamarginyane sangkaning kahanan kasus COVID-19 ring Bangli mawali nincap. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.